Haimena je tingchua ma i, zai kelum. Yawang riamme ne nemai kezingkeu hezie 30 tingkum 2025, ntak mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Assam ge Directorate Medical Education, DME Assam Grade 3, henai kum tingkum 2025 gu examination ze nemai kezingkeu hezie 30 ntak mai ge bam gu de lei ze sa lei. Exam ze tingchua nchat 10 gene chu ze tingna nchat 12 riâ bam gu lei ze sa lei. Chipau ziegene chagume exam kai ramme candidatesme leine ze pehî ge wangsing ra lei ze kacheu de lei. Exam bam rabe sua minute 30 lungge. Zaine Mizoram gu government ne Assam gu government ze Mizoram benai Assam gu border heramrai ge beting ketieme ne kedei ndeu lam gene kakleube ze tew nchi ra hangge nguampau ra hangge wang rabe keramkeu lungge kanneu de lei ze Mizoram State gu Home Secretary Vanlalmawia ne ntetibe rimai ge sa lei ze sa lei. Zaine Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne tetibe rimai ge sa ze Assam gu government ne beting ketieme ne Meghalaya menai Assam gu border heramrai ge kedei ndeu lam gene kakleube ze tew ntia ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland ge henai kum tingkum 2025 class 10 benai 12 gu board exam kai loi lube gu result ze mâtie mak ze pat gu de lei ze kacheu de lei. Candidateme chagume henai kum ge class 10 benai 12 gu exam kaime leina tat ze zomie mak leu du results pat dezaine online gene du pie dui lei ze kacheu lei. Zai Nagaland ge henai kum class 10 gu exam ze tetibe kena keu hezie 12 gene chu ze hezie 24 ge bam lei. Zaine class 12 gu ze tetibe kena keu hezie 11 gene chu kezingkeu hezie 7 riâ bam lei. Zai students leisiname exam chu ra hangge ze subject ge mark 33 â score tew chang sing ra hangge nang sing gu lei ze kacheu de lei. Zai results pat dezaine ningnui gu results pie ra hangge online gene nbse.nic.in dot kai lu ze nangnui Googles gene du results ze pie dau dui lei ze sa lei. Zaine North East State Manipur, Imphal West District ge zua ra hangge lun ta dibe cough syrup kangkeu heu zuame mina hangkat peting kum 30 kau ze Manipur Police sipaime ne nîm de lei ze kacheu de lei. Zai bedagene zua ra hangge lun ta dibe cough syrup kangkeu heu bottles 200 riâ gum ze nîm pat de lei ze sa lei. Zai India menai Myanmar kedeime gu heram nrai border ge gimi kahakapbe gene mina hangna hênamkiangna chai di lei ze kacheu de lei. Zai mina hangna hênamkiangna chai dibe ruage mina hangkat ze People's Revolutionary Party of Kangleipak Progressive, PREPAK, PRO kau lei ze acheu, zai mina hangkat ze Kanglei Yawol Kanna Lup, KYKL kau lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland Mokokchung District ge nzenai kam mai tingchu ge Bolero pickup gari mpui ntai ge gi ai lu ze accident tewbe gene mpuimi henapoine peting kum 6 kau chai di lei ze kacheu de lei. Pe pui du kahezam lei ze sa lei, zai pe na â pa kahezambe gene i pelak ti ze chai di de lei ze kacheu de lei. Kakleube patbe ze tingchua nchat 10 pi hi ge lei ze sa lei. Zai driver peu du nîm de lei ze acheu, zai pe peireige investigation ze lu la lei ze sa lei. Zai chi chai dibe kibaume ne chi mpuimi henapoine chai dibe poine du ze postmortem tew ra hangge lunmeu ta di ze kechaipum ze pe kibaume dage bala gai ndi de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne sa ze Manipur ge kakleube ze deseibe wangzi gu de lei ze kacheu de lei. Government ne ngkime nai Kukime kakge deseibe teiwang dai ra hangge zai tingtie gum ze lungtemi chai ze hegei tenai ze desei lung dai ra hangge tâtew ze ransang ze la lei ze kacheu de lei. Zaine Myanmar kedei ge tettibe rimai tingchuage kaketeibe peranchibe 7.7 benai 6.4 magnitude chuangbe gene ne kazemmena chai chang dibe ze chang peirei chai chang de lei ze kacheu de lei. Kahezamme du misongga ze la de lei, chipau ziegene ziemmena aisona kie ze chaipat ra hangge du num rei lei ze sa lei. Zai Myanmar military benai government ne ’nzenai kam mai ria kechangbe ge du heki bakeube gene dapchim ’ndi ze ringpatme ramme je ’nripatbe tâtewbe ze tew ’ndu tat ze la rei lei ze kacheu de lei. Zaine Myanmar kedei ge tettibe rimai tingchuage kedei peranchibe 7.7 benai 6.4 magnitude wangbe gene ’nzenai kam mai ria kechangbe ge ziemmena chai chang dibe ze chang kat ze hangna chai chang de lei ze acheu, kahezamme du chang na ze hechum ze hangriaksena ze serukme hezam chang lei ze kacheu de lei. Chirunne mak ze Myanmar Mandalay region ge takai di pebâm chi ta dime mina hang himreu riâ la rei lei ze sa lei. Myanmar kedei ge kethei peranchibe wangbe ziegene Thailand kedei Bangkok City ge du deitau ze mina hang seruk chai di lei ze acheu, hang ’ngkai ze serukme kahezam lei ze acheu zai hang hedai ze sename na kariat changbe takai di pebâm chi ta di ze la rei lei ze kacheu lei. Zai Myanmar kedei ga kethei peranchibe tettibe rimai ge wang lube chângge du ’nzenai kam mai tingna ’nchat kena ze minute 50 hi ge kethei wang kakdai lei ze kacheu lei, peranchibe 5.1 magnitude. Zai Indiame ne Myanmar kedei lungkahereube bam ge ton 15 relief supplies kecham chamme meru lang gai beibe ze Myanmar kedei ge ’nzenai kam mai tingchu ’nchat sekui hi ge wangchang de lei ze Indian Embassy ne sa lei ze kacheu de lei. Aigene namai kezingkeu hesi 30 tingkum 2025 ’ntak mai tingchua kedeirei ’nsa paube ze luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine ze tuâ de lei. Haimena ze kelum.